Doña Karin, la veo bastante rara. Hasta podría decir que creo que no durmió bien. ¿Hay alguna razón para eso? Sí. Despierte. Honestamente, desde que he llegado el día martes, no estoy durmiendo bien. ¿Qué pasó? ¿Por qué? Es que, como duermo con Yubinka, Yubinka últimamente está roncando mucho. Un trastorno. No, es una maquinaria completa. Tan fuerte suena. Sí, y yo la despierto, le digo, Yubi, cámbiate de posición, Yubi, 3, 4 veces. O sea, me da pena ya, ¿no? Y yo me siento, voy al baño, agarro mi celular, me pongo a jugar con mi celular. Como estúpida me hago dar la luz de mi celular porque yo cuando estoy con luz me da sueño y yo estoy ahí alumbrándome la cara. Me río solita y... O sea, me da pena también despertarla, ¿no? Pero aguanto a lo que puedo. Me pongo mis algodones y anoche los he perdido, no sé qué los he hecho. ¿Y cómo ronca más o menos, mamá? Es que hay timbres, Muy bien, mamá. Ronca. ¿Y por qué no la graba? Grábela. Y después así. Ah, ese es el cuarto de pollo. Y tose porque tiene tos, ¿no? Entonces. No, yo le lanzamos la almohada. Eso es que está acelerando. Está tomando impulso. La verdad que debe ser muy complicado esto de tener un compañero de cuarto que no te deje dormir por un tema del ronquido. Hemos decidido que usted va a dormir en la tarde nomás. Chica necesita descansar en la noche, entonces. Así que va a ser siesta. Y me siento como, o sea, ya son varios días, ¿no? Dolorida, o sea, como... Es una pesadez en el cuerpo. Sí, no. Sin ganas de nada. ¿Sabes por lo que no está descansando? Y ya comprendo por qué me dolía mi cabeza. Es porque no estoy durmiendo. No, me extraña muchísimo el saber que yo ronco, porque con las amigas que he dormido, mi hermana, la expareja que tenía igual jamás me habían dicho que roncaba. Y yo pregunto, porque yo soy igual me molesta muchísimo que la gente ronque, que come con la boca abierta o que masque chicle, ese tipo de cositas, o que sorban. Me molesta muchísimo. Y el hecho de que yo esté roncando y moleste a alguien más, me pone tan mal, me pone muy mal. Y yo le pongo al ronquido de que primero, estoy todavía con la garganta muy tapada y sigo teniendo flemas y flemas que no puedo respirar muy bien.